martang yang mahita. Asiniroha madihamu do dami nasian di batamata do nasian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan tay. Amin. Oras madihita saluhuna barita na uli nagabihatan di bata dihita iman atar surah di Pesalmen bidu 27 ayat sada satu ayat onom tangyo kamu mah hatani di bata. Puji-pujian di panarihonon ni di bata. Edde sian sidapit. Jahubado si parmahan aku dang tagamon hurangan aku. Di patongo doahu tujapalan akan alomak ditugu-tugu doahu di labung ay kasonangan. Di pasabam dorohaku ditugu doaku di dalam kategoran ala ni kawarnai. Enang pemerdalan aku di rolinggo menihamatian. Dan huhabiari parmaraan ay hodo nama dongani aku tukot ngudo batahing mangapuli ang. Odo manutuk meja di juluk kumardopon akamusuk. Nimiyahi hodo uluk susuk do panginumak. Tongo tahe dinggan bahasa do asiniroha. Mangiti tahu saliling aku mangulu jaladung mulak aku masuhak kuma bagas ni Jehovah saliling liling na. Idon sahana. Dihamuna donga saha porsyaun di bagasan Yesus Kristus. Songon topik ni trupu taon Jahubado parmahan nadinggan. Dia makarungan adong masada barita namar donga poda. Isada luat adong ma sada raja naburju jala raja natigas. Dihilala akarakia na do haburjona dohot ketegasan na so si idabuhi. Tidak pandang bulu. Alay di sadatiki adong masada arta manang barang berharga ni istane namago. Napola argana argani barang istimewa istane miliar. Jalanunga dimupun isi naman hako nangarong na pabuahon jala didok ima bahwa orang yang mencuri akan dihukum gantung ketika tidak mau mengembalikan. Inna marupani ikut dihukum gantung do halak namanakko barang istanai alan. Ni didok rajema ikon uhumong gantung do halak namanakko barangi namanakko ima nasohakna. Dia makarong asaha persyaun ditelusuri dong ditelusuri ternyata dia makarungan nama nakko barang istana yang berharga itu nama nakko ima omak ni raja sendiri. Songgo situtudo rohani bangsui ng rajai. Alay ala ninga ikon uhumon jalanunga didok ikon dihukum gantung do na sa namanakui do na mangulakon pangalakon na jadi ala ni dia makadungan neng getungon na maiban ditikin na neng getungon ni dihukumi di neng hukumon na namamaknay neng bidok panglima ma neng hukumon jala bidok ma lau mangika rukun ni omak ni rajai andorang so diikat interupsi ma rajai dihamu sudi akar rakyat inna rajai ma takas do diboto hamu
Ia omakon odo namanakon. Dan kita sudah putuskan keadilan dan kebenaran na susidabuhi uhum. Yang salah itu yang disalahkan, yang benar itu dibenarkan. Bahwa ibu saya ini, omakon, ikut dihukum gantung doh. Alani dihamu akka bangsoku rakyat semuanya. Hari ini mama saya akan digantung. Tetapi na rajema so nabi marakati. Bah arma suna neneng dono naing muse gabe banding ina wadak kabangse. Alai ninna raje so na kurang ma sip sudi tarsonggol. Ia omakon malu ama. Mona mulai tarsonggol sudi rakati. Dungi dok raja imam saya mangurut malu ama omakon dang be imana dihukum gantung alai gabe auma digantung menggantikan dosa dan kesalahan ni omakon inna marupani ujungnya inama bigi tangis masudi natoropi mangangguhi maksudnya. Mernida haburjun dogot mernida pabena ni rajai. Mernidai tumatangis maksudnya sudi ma mamupuhi sudi ma mangonggak gobar dungidi karajai ma. Tadi itu rukumna laos ditarik ditugas panglima ma mate ma rajai. Gabi imana ma tergantung umokop omak ne si manganggui ma saya manganggui manol sodi jala sudi bangso rakyat ne gabi bangso na burju rakyat yang adil Indonesia ni bangso na dipermahani dok dinggan bangsa yang besar dan bangsa yang jujur memuka sian peristiwa ini. Dia maka dong saha porsiaun di turpu tahun di buku Pesalmen 20 tuluan. Somaldo tabi gini turpukon apalagi bidu 20 tuluan ala masai familiar do turpukon. Ala dikubah doon kami sada edi. Nampi di buku detai di 210 sada dohot nang dia ka edina asing digubah do nang dikur gabe sada edde jahuba si parmahan bahkan adong dokur musay na tabu Tuhan ala gempalaku jahuba tutu si parmahan ahon masegudang dopen at kakurdo nang dibuku edde digubah sian Pesalmen 20 tulun taringo tu parmahanion ni dibatan. Alani dia makadong saha porsyan na luar biasa na taida siap Pesalmen 20 tulun ahma. Ima nabi nakin na niulakon ni parmahanido. Songon raja na kaninganina luar biasa ketika tindakan dan perbuatan yang dilakukan itu na luar biasa. Songon raja, songon parmahan. Ia parmahan na di bidu 20 na parjulu na taida na kaingani di ayat 1 ayat 2. Odo na luar biasa. Dia me mabuan tu japalan na lomak. Membawa di patongo tu Japal, membawa ke tempat rumput hijau tu si panganon tuhangolua tu dibuat japalan lapatanna ima kemakmuran, japalan lapatanna kebutuhan, japalan lapatanna ima makanan. Dibuat parmahanido ibana tu japalan aroma.
dang tu pamotongan, dang tu asar ni babiat, dang tu hamatian. Tetapi gembala yang baik membawa domba-dombanya mebuan akka biru-biruna tujapalan naloma. Odo na percudu ikut berengota pemimpin yang baik adalah mensejahterakan rakyatnya, mensejahterakan membawa rakyatnya kepada kehidupan. Bagudang lu tuh songoni akaparmahan oleh dirinya dipikiri, bahkan tuh pamotongan do dibuan, bahkan korupsi besar-besaran, nepotisme besar-besaran, kolusi besar-besaran. Hal yang parmahan naringgan ikut tengok mabuan na pinarmahan na itu isi panganut tujapalan kesejahteraan. Salah satu ciri pemimpin yang baik adalah harus semakin sejahtera rakyatnya. Itu gak bisa ada ciri pemimpin yang baik mulai merpugus do berarti adalah salah satu ciri parmahan na jahat. Olah memikirut dirinya, tidak ada pengimbangan. Olah dirinya. Itu dah. Nah berdua hon nata ida setrupukon ima na luar biasa diulaun ni parmahani ima pasabam roha bersyukur di pasabam dorohana akan marsak dipargugui akan gali dipargugui di pasabam ido benar nak kengani di ayat tulu di pasabam ditugu-tugu tu dalam kategoran ai merdala dia kagalian. Odo salah satu tugas yang paling mulia nataida ketika seorang pemimpin ada kemampuan di mana kemadilo pasabapun malun apul-apul penguatan. Salah satu di mana kani parmahanionne di pasabam dia akan menguatkan supaya dia bersyukur. Odo parmahan na dinggani semua Yesus narupa sabab pon rohanita rohatan na di pasabab kita dia ke arsa do di kesusahan di penderitaan Tuhan tahu kita dikuatkan dan diberikan kekuatan yang baru. Odo parmahan ini patah semua di dalam parmahan yon na di tengah-tengah di portillo nan di huriabe namanya na luar biasa udaw ni parmahani na tidak dibaga sa turpu tahun ima di ayat 5 odo manutu meja di culukku mardo por akamusuku di miahuru uluku susuk do pangimu maku naradi totong madongani setia didongani saat tunamuro didongani bahkan hampir 24 jam dia dirawat didongani. Ilo bener si Paulus di Roma walu ayat 31 mulu jahuba dongata isi belot tadanga dong. Ketika Tuhan bersama-sama dengan kita inak gani molorap sakabona hitaro di mata tadanga dong be tunggugunya pedang budi Ayub sendiri si Job sendiri nama rap imana do di mata dia portion saguguni si budi sineng mangaroro imana tidak akan mampu ala di mata do nama dongani doh nama nutu meja di julukku merdup pun akan musuh apapun itu benar dihapor sesi Musa di 2 Musa di 10 ayat 10 hohom martangi yang bersama-sama dengan Tuhan yang melakukan perkara mabalos susah agak musuh di naposone ulau na luar biasa sian nabi ini paramahani ayat onomima tongod tahe dinggan bahasa asiniroha mangutihut ahu saliling ahu mangulu jala dong mulak ahu masuhaku ma bagas ijauh basaliling odo na balgana terakhir inataida di bagasan parmahanion ni di bata di manaknya ni di sumiyahon osana mokop kita parmahan yang baik itu benar di Yohanes 10 ayat 10 tadi di sumiyahon parmahan na puji di hosana humokop biru-biruan. Raja yang baik tadi, raja yang luar biasa itu adalah dia mampu mengorbankan nyawanya. Itulah. Sada parmahani nabalka. Ido nabi nani Tuhan Yesus tu kita. Di parmahani kita di lehud do hosana asa kita na pinarmahan na dapotan hanguluan. Amin.
Mauliati mariho ali Tuhan ibata namar mahaniani. Amin.